Dilansir dari ayobandung.com, gejala COVID-19 telah memicu banyak kebingungan di tengah-tengah masyarakat dan kepanikan karena mirip dengan gejala penyakit biasa. Salah satunya adalah batuk yang sulit dibedakan. Batuk adalah gejala paling umum virus corona COVID-19 yang bisa memicu kebingungan sebab seseorang bisa saja batuk alergi atau batuk karena terinfeksi virus COVID-19. Kondisi inilah yang membuat banyak sekali masyarakat sulit menentukan batuk itu tanda virus corona atau COVID-19 atau tidak. Tapi ada dua cara yang bisa membantu membedakan batuk akibat COVID-19. Menurut penelitian terbaru dilansir dari Express, batuk kering adalah salah satu gejala umum yang terlihat pada sekitar 60% kasus virus corona atau COVID-19. NHS menggambarkan jenis batuk ini sebagai batuk geli atau gatal yang tidak menghasilkan dahak atau lendir kental. Sebaliknya, batuk dada berarti dahak diproduksi untuk membantu membersihkan saluran udara Anda. Kondisi ini juga menyatakan bahwa batuk baru dan terus-menerus adalah tanda peringatan utama virus COVID-19. Artinya, banyak batuk selama lebih dari 1 hingga 3 jam atau lebih episode dalam 24 jam. Menurut penelitian, gejala umum lainnya meliputi sesak napas, demam, nyeri otot, sakit kepala, sakit tenggorokan, gangguan penciuman, dan rasa serta kelelahan. Jika kamu mengalami gejala utama virus COVID-19, kamu perlu menjalani tes medis dan mengisolasi diri di rumah. Selain mengisolasi diri, tips lainnya meminimalkan resiko tertular termasuk jaga jarak, pakai masker, disinfektan permukaan hingga sering mencuci tangan.